Korkanthi Mondal Committee aMaiphu Kimi sukur sing rong aphan karcho amai kapadopon. Kedamtang theripo ni phai kre pho arni dokmoka long kedo block Congress Committee asa hemalong Korkanthi Mondal Committee aMaiphu Kimi aphan karcho amai padopon. Bangso amaya long KMCC aMaiphu Kimi sukur sing rong pipen mai chari ponsi maya long KMCC aMaiphu barim har sing kro semsing tokbi kongchun bang praneswar ingti chunbang Mahendra Tiso Mondal Mohila aMaiphi Moina Terangpi Block Mondal Mohila aMaiphi Veronica Teron Piatum Pendang lok penangan Kongres asong japo asong japiatum chetong dun ringti Bangso amaya long Kongres asong ang suse jakong kache padupen kebang GMC kilik ahud Korkanthi constituency pen Kongres asong pen kache toy duna bang phaphan kopuson ben si kilik along kache pahai dun thekjia phuthak penang at jethan chemun padapon lapen Korkanthi constituency along kaprek a constituency amunit pen kilik kithu dun japhan ke adim pek thek thilo Methanga constituency ang bong pensi kilik arjab dun si je pahai pon popusi aMaiphu Kimi sukur sing rong pe hin pen thanpon Nili ahok lo, nili pan parnisi tarik kresi, anis nili pan abangso Mondal Congress, Korkanthi Mondal Congress Committee aMaiphu approval nang kipi, labangso approval nang kipi labangke nili stame cicini ne, labangke bang haladak district source cini lo, labangso district long, ake hai, abarim ex minister Sumrong hangsi alang li nilipan approval nang pilo hala bangso approval 11 tarik ani isu depen niliputhot tarik kre heniani a tarik kre ke thomani nili dipu damlo masi alang li hemsini di damsi humri damlo athe nilipan approval nang kepi nili stambe chini ne ademang kela hano nili dak Korkanthi Mondal Congress Committee aMaiphu manjipu nili mangsetame heman me te wifi stame alang nitum district sor mathapo labangso also phan jongsi aMaiphu pidet Korkanthi Mondal Congress Committee aMaiphu pidet lo potangte ke claim ke dama sapo mimuchor jibon pusi matha si nili phanang pita haipo lasi nili labangso Mondal Congress aMaiphu dengdet pen nili ke claim ke damji laheno non ke bangji MEC election stame nang te bokherlo labangso election along kache pahai ji aphan nili un anbang kam klempo lapen labangso nili abana Kimi lapuson abhag Congress eke padote der ji aphan nili un an bor ipok paching room ji aphan Dogmoka pen semsing ingti Karbiang long live